Mai taulanga patevi ia Yesu le nei afiafi patalo fatus ile swafa pele lea o Yesu Keriso lea ua e manuia ai ia ua manuia ai foi. Amen. O tali tonu ia, this is not a boring place. Amen. E boring a o oi. I fear ya Yesu. Leka kai boring. Yeah, enter his gates with thanksgiving, coming to his court with praise. Sauni ailo loto malawanganga. Tatu pai taulanga ile tua. Hallelujah. Thanksgiving, come to his courts with praise, enter his presence rejoicing, singing great and mighty is his name. Praise with the sound of the trumpet, praise with the cymbals and harp. Let every creature in heaven and earth lift the sound of praise, sing with all their hearts. Enter his gates with thanksgiving, come to his courts with praise, enter his presence rejoicing, singing great and mighty is his name. Praise with the sound of the trumpet, praise with the cymbals and harp. Let every creature in heaven and earth lift the sound of praise, sing with all their hearts. For the Lord is good. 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 For the Lord is good, and his mercy endures forever. For the Lord is good. For the Lord is good. For the Lord is good. For the Lord is good, and his mercy endures forever. Jesus the Son is exalted, maker of everything. Come now and bow down before him. Lift your hands and praise, raise your voice to sing. Jesus the Son is exalted, maker of everything. Come now and bow down before him. Lift your hands and praise, raise your voice to sing. For the Lord is good. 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 For the Lord is good, and his mercy endures forever. Non alofa et suma belava. Non alofa et suma belava. Non alofa et suma belava. For the Lord is good, and his mercy endures forever. Hallelujah. Hallelujah. God is good and all the time. Hallelujah. Utifia fa amalo sia te oe mai le upo le atua le nea fiafi. Mai le salamo le se lau ma le fitu. Fai upo e valu ma le iva e whaapea. Ia vivi I atu I la to ya Iova. Ona o lona alofa.
Ma ona va venga na fai I le whanau a tangata. A wana whaamalieina I le tangata fia inu. O le tangata mate la ina foi. Wa ma ona ia te ia I mea lelei. Amen. Whaamanuia le atola o lo ta awa. O I whai upu e lunga I fo olo whaamatalai. O le tangata wa lavea I mai e le atua a. O le tangata wa leiloa se mea e nofo ai. O le tangata wa le tonu ni ana ala. Tangata wa polonga. Wa whaasao mai e le atua po wa lavea I mai e le atua. Mai le lima o le tangata whaasao a. Amen. Ai sa whaamanuia le atua le upu lea whaamalia a. O tātou tangata wa lavea I mai e le atua. O le tangata wa whaamalia lo loto I le atua. Po wa e maa ona I le anga le leia le atua. E tau le fosia le whaingolo vi inga. A wawa e loa. E tatau I le atua le mea tatau I le atua. Amen. Tele yo mea le leia le atua wa whaimo oe maa. Tele yo me le leia le atua wo fai mo le tato e kalesia. Amen. Sa awola mai au mai teimina o lai te tia ili teimine. Oka se tele me le leia le atua wo fai me tato. Amen. Awa ova ai le whaamanu yanga le atua le tato maatua. Le tato fai fe au. Le tato e kalesia. E se ala le mea tato tele vivi iai. O te ofo le tangata. Tele me le leia le atua e fai ai. Ai sa ukuku. Ai sau kuku pele ango le mea wa fai le atua mo ia. Amen. O se whaama lo sina mo tato e kalesia. Manatu natu le lei ma le whaama oni le atua wa e lei lava o ia. Amen. Vai mai le upu o le tusi o le atua e lei. O ana mea fo e fai e lei. O mea umana te ave ilona whanau e lei foi. Amen. Therefore, our God is so good and He is so great. Amen. Let's sing that song, Goodness of God. Hallelujah. Ya manuia lo tula elenea fiafi. I love you, Lord, for your mercy never fails me. In all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of my God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire in darkest nights. You are close like no other. I know you as a father. I know you as a friend. And I have lived in the goodness of God. All my life you have been so, so good. With every breath that I am
goodness is running out. Hallelujah. It's running out. Majate ulwatu na lotu ama lotu fafitai. Your goodness Yono is faito ama le running besi out. ta fafitai It's le tu. running after me. Hallelujah. With my life laid down, I surrender now. I'll give you everything. Yeah. Your goodness is running after. It's running after me. Your goodness is running after. It's running after me. Grace and mercy chases me. Your goodness is running after. It's running after me. With my life laid down, I surrender now. I'll give you everything. Your goodness is running after. It's running after me. Hallelujah. All Hallelujah. my life you have been faithful. All Thank my you, life Jesus. you've been good, All Lord. my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness Hallelujah. of God. Pamaita viti lo wanganga e famanu watu ya Yehova. Hallelujah. Ombea uma foyo tonu ya ta famanu lo nsofo paia. Pai fa tonu ya ta viti lo na nganga famai. Ai se ai famanu wa ile tualanga olena famanga lo ina wa miolanga uma. Olena famalo lo ina uma tinga uma. Awane ngalo se metasio ana me alofa. Hallelujah. Ole familia ina ngala lo wanganga. Ole malia le mana olo loto imelelei. Hallelujah. Pamalo sile fiafi. O tato o tangata o lave ina. Hallelujah. O tato o tangata o fasa ina. O tato o tangata o fire ina le tua. Hallelujah. Awane ngalo se metaso ana melofa. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Kaya tulo wanganga famanu watu ilo watua. Fafta yatu ilo watua. Hallelujah. Awa oye mai leva vau. Oyo le tu etu mau. Hallelujah. Fayatu ilo wanganga famanu ma fafta ilo watua. Hallelujah. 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 Fafta ito mali ne fiafi. Mato mai mato tuna tulovi inga yat oyo no lo feta muri muli mo imato. Lo fele mavae mo imato. Hallelujah. Faftailo leo. Faftailo tausinga. Faftaime sili we saunia mo imato. Faftaila ve ina we saunia mo imato. Amato to tu mato tepale ni tausanga la matsovalinga. Mato langona leo loto fafitai. Mato tufuina atu yat oyo. Await tau yat oyo vi inga. Oyo le tuona nafio le soyo lava le fava. Oyo le tue mai le vavau oyo lo matu otua. Ole tue tu mau oyo. Ole tue vi ia o tangata. Hallelujah. Amelo feo baia ya la langa le lo langi umba yat oyo. Ya au na tangata umba yat oyo. Mato mai mato tu faita ulanga le ne fiafi. Mato au na lo vi inga lo mato otua. Hallelujah. Ya vi ia oyo lo mato otua. Hallelujah. Fa tonu o mato wanganga. Mato tu fama nu yat oyo. Awa et tau yat oyo le vi inga. Et tau yat oyo le fane tanga. Hallelujah. Hallelujah. Mato tu fa pea tu oyo le tuwe me leva vagoy. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Ya vi ia e fava. Pamanu ia fanga taulanga la fana. Pamanu ia fanga taulanga o tangata le fa. Ya vi ia o Yesu. Hallelujah. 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 Yes, Lord. My leva ile fa tu mau ole baba
Pai taulanga o tangata walo whainga. Hallelujah. Pai taulanga o tangata o whamanga loina. Pai taulanga o tangata o whamanga loina. Hallelujah. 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 Lo fotulu molo watua. Kaya tuela ei oe le mamalu. E te la ei la uvi inga. Wana e whaia uina ya vi ia oe. Hallelujah. E walau ina i mātou ina ya vi ia oe. Hallelujah. O yole tuela ele mamalu. Why like say to Samaria. Hallelujah. Hallelujah. Aya tuelo o tuele fiaf. La ei o ele vi inga ele mamalu. Male vi inga o suna tu yat oi. Why like say to Samaria. Hallelujah. Yes, Lord. Yes. Yes, Jesus. Ila eoe ile mamalu malevinga. Hallelujah. Ia fa Tulo watua. Ela ei oile mamalu. Ila eoe ile mamalu malevinga. Ia fa paleina oe lea suae.
se tu samoe. Lei se tu samoe. After 11 no mato au onai. Mato te vivi ia ile tu lei se tu samoe. After what talia ina mato ela wofi. After 11 no what awami otunwina mato yo luma. After 11 no what ufana wina mato wala wofi. After 11 no mato tuvala awotua avatamai. Oi mato wa fasa lotoina. Oi mato wa fasa wa famangaloina. Ya vi ia oilo mato tamai. Moni lava ele se tu sama oe. Ele se tu sama oe. Ele se tu sama oe. Hallelujah ole tu e ya vi ie faova. Hallelujah. Hallelujah. Tu fa ya tu ya ele se tu sama oe. Hallelujah. Ele se tu so patimo Yesu nefia. Hallelujah. Yes. Yet all of the inga. Famanu le fane tangalo matoto. While lay oil. Lay say to some oil o mato to my 15 nefia. After you have no mato to 2 ayoluma. Mato tulu ayolotoa mo faitoa. Ya vi ia oilo mato to mai. Tauno mato fa pe atu ya vi ia oilo mato atua. Mato chalo lofa ya oilo mato atua. Tunat por kalamo nei poyo ao. Tato malawa fio manui ai. Sauni fole trauma team mo lat o nanga ne fiaf. Lau fa unga mamana lau fa na. Tunatu lau upu fola ne fiaf. Tala lau upu lau au no lo mato to mai. Tala lau mato fa longwa. Ya matu falongo le poto lo matu tomai. Ya vi ia oi me uma famlia. So matu maftanga ne fiafi lo e kalesia. Famlia so matu tomama so matu tina. O no mo la to faletua. O tomama tina matu tu ole kalesia. O ainga tata sil tete ingo le kalesia lo matu mai. Tupulanga o teine matama lo matu otua. Ya yo famlia lo matu mai. Famlia yo mai moma ne fiafi. Ya yo manuia lo tino keriso lo matoli. Pamnuia ya ono lo fa pena fa fa le tuluia so fa fa taulang. Ono fi awolo malo lo matoto. Fite mato lo toto ne fiaf. Amatain el manuia fa ai fi all vi inga fo yatu yat oilo matoto. After tele Yesu mato tele lo fa yat o Yesu lo matoli. Wala lo mato talo ne fiaf. Tato lang fa tas amene. Patimo Yesu. Hallelujah. Praise the Lord. Yeah, do you my fatalo for your tafa? That's your talane. Ay malo fa taulanga. Yo ne la mele lalo fa tai. Hallelujah. Ele tau fia oi pe fia fatalo fa pe. Talvez patimo Yesu ne fiafi. Hallelujah.
Ia viele tua. Ata alofa mfafila tato ainga. Fafila ya mama dad. Ia le liva taile tua so ifolo leilan fa malolonga et olo matua. After ifo mola olo talo mo imato. Ia viele tua fafila ya ona tofia le tua mo tu fale tua. Pai malanga mai tai Australia manan auva. Ia tai Samoa manan auva. Ia kale sia fio tato mafuta ne fiafile ngatelele. Sunga fafia nga mai Wellington mala auva. Al faltua ia vi ieleli. Patalo fatu so fo Yesu Kristo tato le imal tato faola. Pafelo tua sina tato ainga. Tamama tina matua. Lova penaona Paul fala maula liula. Al faiva tama fa na wala LEM faiva matuto neto sanga. Ia leo toe on yanga on tato fa ma vaile neto sanga lo olo fa. Ia fa felo il tato fo longa lo olo lima. Ia le to se tele va so pati le tua. Lana tau singa le tau sanga toa. My lover, ya Januari si tau no mali aso. Olivi inga fo ile tua. Ono ava no tato mo le ngatele on fa malo longa ya toi. E tonu fo isa hafeti ngai lo fenga blanga lo fo longa. Ava taile tua na tele tua oi. Hallelujah. Mai tala le tua ya polo wala lo fa tu no e so sani ya oi. Ia le li ne fiafi. Ya la sauni le tua matin. Molato por kalame ne fiafi la tuna lava no tato au ne fiafi mo salato pese au ta pena ma yele tua matin tato pai la unga fa ptole nei po le fa moli ale tua a pena ona saunia le tai o Samoa la fionga la masuinga malie lu mon vai lende ave spati mo tat pai la unga ne fiafi all the way from Samoa. Ya, tat fai la ngana nei po ala fanga solo por kalame tato afiaf. La tuna tu la vai pese tunga fa fenga ngamolan team. Yona. Esir sila lem mai mor por kalame drama team. Ona fa fonga le upole tu. Family telele tu lo mai moanga. La fa fonga ne afiaf. So fa Yesu. Amen. Amen. Faya meuma, solo la puleo ile uma, sili se matsuama walunga, lene alo falea, ua umawa, lene alo falea, ua umawa. Soe manatu foi atu ilo mamanu mailele ana ola une sala no fala tanga eo o lava no fala tanga eo o lava. Ilo mamanu mailele anga ola une sala no faula tanga eo o elava no faula tanga eo o elava. Oh yeah.
Ua tala whaalinga le siva le tamaitai na tangi le fia savali. Ina ua talele I uluvao te tele le ti alangi mua na tātai le atua. O te taofila. O lea ua lave I ave le pā na tongia I palapalasina. E ala I le taulanga na tātou fusi whātasi. Ma whae I le whata. Ai alanga I le atua e awina ifo le afi na ia mū. Malua e le asu manongi ia malie I lana whaafufonga. Levi inga ua sitia. Ai tauia ina o wasa le vaina se o le tui atua na whaasavali. Mau whaatulo watu I le whaaululu talae ma le matapuponga se I vaiane le lefu singano le mota. E tai ai le fuasina o le tala le lei ma le tapu ainga. E mātou te whaafelo I atu ai ma le nganga whaaloalo. I le suyo alona vaiane le masiofo, matu o le fale, ai mai se o le nofo ato o pou e fia o le tala le lei o le ainga sa le vi, le nofo a whaafengainga ma fale tua, whata alofa atu ma le nganga whaaloalo. Ao le loa loa fo I o le au whainga aluenga ua fue whai mai le nei fiafi. Tātou te whai taulanga whatasi I le atua. Vi ia le alii I mea na te whaia. Whawhelo ai tapu inga leo mātutua, o lo la tau tui maula le ula awa le atua I nei umanu ngā luenga ma whaiva alo filima o le maola. Whawhelo ai foi tupu mai e o le tātou atunu, o sa mō poto le nei afi. Ma tau te whawhelo ai atu, ma le nganga whaaloalo. E walau atu le trauma team, sumaya ma talamai ao. Ai mātou te le I alo whaiwai le nei afiafi. Ua whamanuia le atua I o mātou loto. Se I o mātou ta pena se whaasoa o le nei pō. O loo momoli atua I o mātou mana onga lilo na o le atua e sila fia. Le au whai ngā luenga le atua, mātua le whale ma le au whai ngā luenga. O lau tau te talo, e manu ai whaiva o le trauma team le nei pō, ai maise o le lato wala awina. Lau sunga le apostolo, te aloli en mama aloli ia ua mātou tā pena se whaasoa, o le mātou wanganga whaafetai le atua, ona o lua, I lau lua te talo le nei tausanga, leo wa toyo seanga, I u le nei tausanga, au tu mau pele trauma team, I le fia e au ona o la o lua te talo ma le tāpuainga. O la o lua whaasolo lea. A mātou whaafitai le atua. Ona mātou momoli leo se mea alofa whaatau waa. A wa o ia na fua ina mai. Mātou te whai ai, mea sili mo le tangata o le atua. O lau lua mea alofa lea. Pai o lau whai ngā luenga, o te iloa e le tau whaamatalaina o tau loto I o tātou mātua. O lau tau whaasolo lea, talamasi nei ai le tātou mawhtanga le nei afiafi. Ia mau pelo ua vai ane le afiafi.
O le moonga tua matim o lau tatalo e manuia ai o na whaiva alo filima. Ia, alo le whaula. Manuia lau sa ili ngā whaalumanga ili nei po a walo su mai matala mai ao a wale malo le atua lana whi au ona o Yesu. Amen.
anga le ngai mai. He mawai se o kama. Au sesi foi se ia lofa mai. Lafo le ai. Wanga o e alfa mo ngal ka ainga. Lafo. Help. Help. Kalau faz seu calma. Peter. O te iloa la. Mana o mia le tina se fisoso. Se mai ai. O te iloa. Pei ai mawhai ta wha maruro. Oi, e mawhai. Sei, eu vou dar um mai. Fale, foi agora o campo. Ele vai ter muito. Sol. É malo, cinema. Ei, kau fa malo loka ul ma ya ini. Yesus kan. Yesus. Say. Ei profine la lem. Lai malo ai ole kwa. Ma I alang kam. Se fa mole. Pe Yesus. Se fa malo lo. No wori. Peteru. Ete masalo ea se yafi. Pelo lo mapusanga ele. Le pule malemana. Na ufa yatu foi. Olota oto mai le to ale angasana. E mai mai lo na loto yate o. Oi te pule ya. Na ufa yatu foi. O Peteru ai. O te atia elo e kasia. Ilunga o le nei papa. Ele mawhai foi e whai toto se o. O na manu malo ai lau. O au nei o le ala. Upu moni maleola. Ele alu atu lava se tasi le tama. Pe ale ui mai ati. Auto uma foi o lo mafatia ia venga. O au nei e malo o ai uto. Matoa moina na mata. O laua venga foi. Sorry, my dear. Yeah, look for my papa. Yesu. E apa e whetara ia tuia i le whawhina lea. O le mawhai le vina mai a te oi. Mau ngangi mai a te oi. Se whetara ia tuia. O tua tuia ia. Yo e Yesu. Makuaki ngā kalinga. Whamalolo I foia e se o ese mai. Funai. Se I moai ma o ona le whanau. Langa ele a vea mea e ai ele whanau. Ma la foi uli. He moni a o ele li ie. Ai uile. Ua ai e uli o maboi mea e pa ua ele lau o la tau matai. O tele I maua lava I le moto o tangata nei. Ma isa ra enu se wha tua. E sile o na tele e peo le nei whawhine nuese. Funai. Ia wha peo na whaia ia te oi. Aluia oi! Ua malolo lau tamateino. Malolo. La
Lava seu cama. Via la surfa malolo. O tsitsali tsono ila latso. E o mai ila wa mi tsono. O tsitsina. O lo whātua ua ola ai oe malauta matene a toa malo ai ina o ia male manuia. O te avatu fo ia te outou le pule male mana tau te soli ai ngata ma akarava a toa male malo sirfiti. Solia ingata maakarava male malo si uma ole fili oi el te alu iai na o elo ali e mali ai lo manao I me alele o te tu mau I lo suafa me sua
spati mo Yesu ne fiafi. Aftaile tom team. Ile li. Ja, ile to ne fiafi. Aftaile usunga fa fenga inga mal fal tua male au. Po kala me matango fiel ne fiafi. Ya ta tele yo lo pole tua. Avela fa tole sunga fa fenga inga. Ya la sialofa mal fal tua. Tama tua yo maola ya Amerika. Ora le fa lo ai so what's the city boy ngalo swafa. Avela ya tele sunga fa fenga inga ne fiafi mal fal tua taile tua. Ya va no tato ma futai. Ya moni lava sai sila to ilungo pengwa ngalo ea. Ya lewa sila le leia. Ile sunga va fenga inga swafa ya hekulasi alofa malfaltua. Ya bespati mo Yesu ni ile tu ne fiafi. Taile tu mo ne fiafi of time team. Ya la tuna tu sunga va fenga inga mal au mol pese. Yona. Na tu la mdofa ptole. Upole tu ne fiafi na aunga tai Samoa. Na fianga ya masunga mali lo mvai lene. Ole upu folfola le tu ne fiafi. Avisa upati mo Yesu. So for Yesu. Amen. Amen. When I know some wonder, consider all the works thy hands hath made. I see the stars and I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shouts of acclamation and take me home, oh, what joy shall fill my heart. Then I shall bow with humble adoration and then proclaim, my God, how great thou
man nei po. O avanoa mātou te o mai ai e pati alo walofa. Mātou tau atu lo wha maoni. Malaua ngalelei lo mātou ona. O avanoa foi mātou te whalongo i lau upu e awa o mai. O ale sulu le i o mātou vai. E mawhai e o na mātou sawa wali atu i lau malo. Whamanu ia i mātou ia ua fionga. So stasio i te tono o nei whale. Whamanu ia foi lau tautala i o tangata. Ono Yesu e ala ili o lenga. Ono Yesu e ala ili talo. Tatou alanga whatasi amene. Mai se pati mo le tatou whaipesa. Ja. Whaftai. O lea tātou te iai le tātou maftanga whoile nei tau sanga. E wha autuina hatia e ilunga le papa. A le asole nei e wha ma mawhale. Ma tai tufunga. Po le tufunga autu. E a whaina ia ana le la, e au a matua mana ia. Nā lau toi whapi ia ma. Toi whaalua fo i ni mea ntala no ai ana le la. Sue lau tusi le mua al kolenito. Alo nam tau pues futolu. Whawhilo ai atu le tatou ainga. Mātua o le LEM. Ia usua whawhengainga. O e malanga mai. Ia e mai se foi ia. Nā tō i nei au kilani e langolango lo tātou tamā, tina. Whawhilo ai atu foi le. Whiangainga e tātou te le au lotu i nei. Whawhilo ai atu le sua foi Jesu. Ia, te le lo foi pe te lotu i le LEM, a o leua e mafuta mai nei a fiafi ia. Whawhilo ai atu. Ua moal kon ni tolo ng tau pue tolu. Lau tango e whai tau. E whai si umi o le whai taunga. Au te fia e whai tau atu i a te oele. Whai upu muanga i sfurfitu. O au fo ile au soe na o le mawhai o na tau tala atu. Wha pei o te whale anganga. Ai pei tai pei o e whale tino. Pei o tama mea i a ke wiso. Na o whanga i a te outou le sua susu. Ai le o mea ano. A wana outou le lava i ona pō ia. I le tau te le o lava foi ua o mai lava i ona pō nei. A wā ua whaale tino pea outou. A wā ina o ia te outou. Le matau a male misa ma whawaiwai e inga. Ua le whaale tino e outou. Ma sawa wali la al tangata. A wā ina o whai mai le tusi. O au whai mai le tasi o au le sā Paulo. Ma le tasi o au le sā Apolo. Ua whaale tino e outou. O ai foi Paulo. O ai foi Apolo. E leo au na umalawa e ana outou whātua tuai. Pe ona whoa i ele li taitasi a te maua. Na outoto, na whaasu sue Apolo, ai peitai o le atua na whaatupuina. O le nei, ele o le toto, ele o le whaasu su.
a peitai o le atua na te whaatupuina. A o le tō fo'i ma le whaasusu e tasi lava I la ua. A e tai tasi malo na lava tau e mau a e tusa mala na lava ngaluenga. Au whai ngaluenga I mātou whaatasi ma le atua. O au tau o le whaatoanga, o le whale o le atua. E tusa ma le alofa tu noa o le atua na fua ina mai a te au. E pei o le autu o le tufunga e poto. Na autu o le whaavae, o le tasi foi o lo atiae. A ia tai tasi ma whae tete, pe wha pe whea o na atiae. A waele ma whae se tasi, o na tuu se whaavae, ua o na tuuina o Jesu ke viso lea. A whai atia e se tasi le nei whaavae o aulo, o awio, ma maataua, o la au o vau whali o tangutungutu o saito. E whaalia ngaluenga al tangata taito o tasi. E whaailoa fo I le aso, a wae whaalia I le afi. E toftofo ai ngaluenga al tangata taitasi le afi, po ua whape whea. A whai e tu maula ngaluenga se tasi na iatia e maua e ale taui. A whai e whaamuina ngaluenga se tasi. E mai maua na mea peita iane, e sao ia e peio se na ui mai le afi. Tau te leiloa e au malu o tau o le atua. O lo nofo o le anganga o le atua I tutonu ia te o tau. A whai e whaaleanga e se tasi le malu o le atua. E whaaleanga le nā tangata e le atua. Ma le pelu e tolu. O whai tau atu ni nai whai upu e. Mo muanga ili whai upu e ono. O le nei le au uso pa I ae. Wa tofu sia I le wala au mai le langi. Ia mawhau ia I apostolo ma whai taulang sili. Wa tau ina I tātou o ke viso Jesu lea. Wa whaamaoni le na tō fia o ia, pe o mose fo ilo na ainga uma. A wae tau au ngā ina o ia I le mamanu e sili lo mose. Pe o na sili o le vi inga o le na saunia le fale ilo o le fale. A wae tai tasi fale ma saunia e se tasi. A o le na te saunia mea uma lava o le atua lea. Na whaamaoni lava mose ilo na ainga uma. O le au na ia. Ina ia moli mau o ia I mea o le atala ina mai. Peita iane o ke viso. O le alo ia e pule ilo na ainga. O lona ainga I tātou pe a whai tātou te tāo si mau le whaamalosi. Ma le mita I le wha moe. Se ia o I le ngata anga. E nai whai upu e wha... Whalai titi e li tātou tusi whai tau. Ina ia mawhai o na e alu maave. Pai mai whai upu e sifulu. E tusa ma le alofa tu no le atua na fua ina mai ai a te au. Peo se tufunga au tu e poto. Na au tu le whaavae a o le tasi foi na... O le tasi foi o loo atiae. A ia ta itasi ma whae tete pe wha pe wheo na atiae. A waile ma whae se tasi. O na toi tuu le whaavae le ua uma na tuu ina ke viso. A le pelu o lona mta upe tolu na i whai upe wha. A wae ta itasi whale uma masaunia e te se tasi.
A o le na saunia mea umalanga. O le tua lea. O le alofa tu no le atua. Na fo ina mai ia te au pe o te tufunga poto. Na o tu le whaavai. A ia taitasi ma whaete pe whapewheo nā tiae. A waile ma whai e tasi o na toi tuu le whaavai. I le ua uma na tuuina o Yesu ke viso lea. A wae taitasi whale uma ma saunia e se tasi. A o le na saunia ia mea uma lava. O le tua lea. E wha ingoa se la unga po se au tū. I le pole nei. Whau ia pa ia le whale. Whau le whale ia pa ia. O le tusia e pelu e mwhai ana au tū. I se manatu whapea. O Yesu o le toi upu le atua, po le toi mea le a le atua. Whai mai le amatanga le whaitaunga le tusia e pelu. Na tala noa mai le atua i le lalolangi i tonga fiti ese. Ai ua tau tala sao mai o na taiminei e a Yesu. A whawhai ngō whiela le upu. Na tau tala mai le atua i se awala e le sao le lei. A ua tau tala mai a te oi le ala ua matua sao lava. E matani tātou i mea a onga. E amata i a onga whataitai. E whai mai whai a onga o atu mawhasila au mamaa. E taunga lue ai i a malama ta maiti le mea tau le numela. Tūle o le silua i, ma le silua le whasila au i, ai tū whasila au e whai. O le tonga fiti a whai a onga, i a malama ai tamaiti, lua whaopopo le lua e tutusa marewha. Ai alu e su e sa unga luenga, e te le alu mani whasila au, e te alu ma le lua whaopopo le lua tutusa marewha. O le atua sa tala noa mai tonga fiti, o le tala lea e pelu. Lona winga o le tala noa mai au pelofeta, o le tonga fiti. O le tala noa mai angelu, o le tonga fiti. O le tala noa mai i le au taulanga sili ma mose le nā vaitau. O le tala e pelu, o le tonga fiti. Se ia tau wha malama le tangata, ia malama le tangata i le leo le atua. Mea nai mwhai eina au tū le tusia e pelu. O Yesu o le toi mea le atua. O le toi te whetalai le atua i le lalolangi. Lona winga, wa uma upua le atua i a Yesu. Mea nai whapea e sili Yesu i angelu. Sili a mose maalona. E sili pelofeta. Aisea, wa tautala tu sao mai a te oe. Luena tautala i a petelu.
Na liu tino tangata ai le atua, peo na tātou whamanatuina. Wa liu tino le upu a le atua, wa tātou wa ai le upu. Wa savali le upu, wa mafuta le upu ma tangata. A tātou tala noa le tusia kolenito. E autua e whau le ka le sia ia pai. Tasi male afa tausanga sa ngalue ai apostolo Paulo I kolenito ila na malanga lo na lua. Ina uma na fatuina Filipi ma Tesalonia. Fatua I leo le kalesia lea kolenito. O le kalesia lea na faisi umi e o le apostolo Paulo. E ese mai a Filipi ma Tesalonia. Tausanga male afa. Alul malanga Paulo I Jerusalem to e fo I mai no fo I Efeso. Ai watu tangata kolenito maletala. Wa ia ile me watupu le lotu. Ua le pa ia le lotu. O le tusi atoa la kolenito mua mua. E whaatonu vai vainga po whawhitauli na tupu le kalesia kolenito. Lea lai ei nei whaitaunga lea na tātou whaitauina. Whai mai le whai upu e lua o le kolenito. Na au whawhanga ia te autou e leo mea ano. Awana tau le lava ia o na po. Awa o mai anei o na e lava tau te le lava I mea a. Tausanga male afa, lua tausanga I Efeso ai o atu. Launa mea pese a male tolu tausanga mani machina. O le taita inga ai a le atua, ilana e kalesia, e mana o mia le awa wai. E mana o mia le fai malie. Se ia te tupu tangata. Te mātaua le LEM whapeo le iwa sifulu. Lua whāle nei. Iwa lua afe. Tolu sifulu ma le whapea whai sawa. E le ai se ainga pito I sili na whaingata. O se ainga tele tamaiti. Ai le eni tangata matu. Te lo foi whanau no tātou matua. Pea whai o tātou e tele I tamaiti. Ai le eni tangata matu. E le ai ni mea pito sili nu whale anga mea o mea o tamaiti. E whamanuru atu te leo tala noa atu I leo tala vau. E ile anga a tangata e pelu I le mea tau le tau matua ina. O le anga la tangata e pelu e whai. E tau loto al tu la fon. Na saule al tamaititi e pelu tu iluma le lotu. Ai tau loto le tu la fon. A sa o le leili tu la fon o amose. O na tusi matua le lotu e pelu. A le lotu ke usiano. Na e na whaitau e fōua na le la tusi o Efeso. Whai mai na whātuina pelo feta. O leo leo mamoe ina ia atia e whai matangata matua. Ina ia whai ngalue ngā au auna. Te ilo o le fua lea le ilo e tusia e Efeso e ilo e ufa matua oe e te fia au auna.
Te loa le winga o Samoa e fia tupu. E alana e fia tupu. Langa le o se tupu. Ai longo fia al tupu e fia wau. O le mea lana na le wai loa le apostolo Paulo I Kolenito. Ua faisi leva na iai, le tala le lei. Ua faisi leva na mafuta I le anganga o le atua. Ua faisi leva na iai le upu o le atua. A e tamani ni ia. E masani antala noa I tātou tina le mata upule. O tau le whanau ni pepe langa o le tofu a tātou man whamsusu ia to o mai si pepe o le sioki ni whamsusu. Lona winga le upu a le atua e whaamatua ai tātou. E le mwhaina a vea tātou matangata whaapa ia ina. Pe a le whaamatua ina. O tusi a loma e whama mafa le whaoltanga. Na iaia o ngā Paulo ua tau ami o tonu ina fua tātou le whaatuatu. A e whai taula e loma le wha, e talia le ami o tonu e oi le whaatuatu. E te maua le meta o le ami o tonu le whaatuatu. A e whai taula e loma e wha. E au mai el tala ia apela amo. E le aise mea e tasi ia apela amo na maua ni ngā luenga. Na le whaatuatua maua. Na tau ami o tonu ina fua. Lona winga le awa o ngā Paulo I le loma, o le whaoltanga le me te maua fua. Talia Yesu wa e maua le whaoltanga. A le awa o ngā Paulo ia Kolenito, o le paia o le me whai il ngalue. Te ilo e, na whaola ina male nu o isawa elu le totol tamai mamoe, whai atua I o ese mai a whalao, na o ese loi le lima whalao, whaola ina o sa o loto. Alan melen tupu le vau. Feoti le paia. O le whamalosi fo I lea mo le tātou e kālesia, whawhewhea nā tia e tātou. E mana o mia le tātou nau le upua le atua. Pe o le sua susu. Ina ia tu tupu tātou. Ina ia avea matangata matu. Al whawhitau le nā le whai atua I Paulo ia Kolenito. Lona lua. Tala noa Paulo e whailoa le mea tau o le whatoanga. Whai mai na o toto. Ai whaatutule. O le whaamoe e tasi. Ia iai ni fu. E le aia masi tangata e tutose la au e manao na o lau. Whai le mata umanga. Wa wailoa le la whai a telefoni. Whai loa I lau whanau. Tua whai stata umanga e matua foi le. O lau whanau la le I loto tia pula. Patu a au. Au whai atua o talaula e whai au iolu aua. E le aia tangata whai maumanga ngā lu aua le me mnao ai. E mnao mia le I o. A te tō whai se moli. E te mnao ia fua mai. To tō ma whaatusu ina ia fua mai. E le mwhain tau tātou tangata pa ia. Pea a whai le ina tātou fua. O le whaamoe lea. Nā tia e le kālesia. Ma tō ina le kālesia. Ia maua ni fua. E le mati na tutu. Tātou te masani ai. Le whata oto aleli. Asi le stausanga,
Hasi le si tausanga. E le se fu. Fai loa le fai unga al tangata e pule le whatoanga. Tui lalo. Mai mau taimi mai mau le ele. E loa e whape nā foi le upua le atua mo tātou. E se le mana o mia o le whasusu ina ia fua mai. Lona tolu la, o lo whailoa i Paulo le tūlanga o le whale ma lona whawai. Whai mali whai upe ono na au tuto, na whaasusu a Apollo, ai peitai o le atua na te whaatupuina. O le nei ele o le tuto ele o le whaasusu, a o le atua na te whaatupuina. Mai le whai upe iwa, a wā le au whai ngaluenga i mātou whaatasi ma le atua. O utou o le whaatoanga le atua, o utou whale e whai a le atua. Le ana whai tau atu le tusia e pelu. E tele a whale, a e tasi a le tusia tau whale. O le ka muta e le tusia e ia le ata. Po le matai tufunga. Ia ai se vanga nāua alu foi le ka muta e a onga e tusia. Ai o te talitonua o le ngaluenga tele lea o le tangata tusiata. Langa o le tangata lea e whaasanga i le insinia po pasia lea. Ilona maalosi ma le me tauna whau iai. A whapela wa o mai le ata o le whale. E o mai amatu ai ngā me whau le whale. E whaalangolanga fo le tau o le whale i tu ai ngā mea i le ata. Na isi i whaiwheau lalo Wellington e na lafo atu le ata o lona whale. Whai mai ia te au. Pe mata o le ase tau. Pe a whātau Samoa le ata le. O wātu le ata o le ata New Zealand le ata. Ia o toi vili mai lo le whaiwheau. O le ata le te mana e whau i mea i e tau mai le ata. Wa a mai le ata e tau mai me e whātau. Whātaita inga a whola i lau papa le a mai le ata. E le tau ngofie. A le tau ngofie pe a whaonga si mama le maa i nei. Ia a pui foi le lau papa e le tau ngofie pe a pui le lau papa. E tau ngofie le piliki. Lona winga mi whai ana whai le. I le ata le wa mai. Ai. E se me whauai. Ule la tufunga i me whauai. O na tau pa ule i lalo. O a mai le atau whai atu iai. Ko se mea tolu se lau afe. Pe a tau ngofie le ata le. A mai nei su e tufunga me whauai. Ea po se lau montupu. O le atua o le tusiata o whale. E le taimina alua i mose i lunga le maunga. O le tala le ale atua na whai ai. E la utanga i whaitau atu le. E soto e lua lima. Whai upo e valu ma le iwa. Ia la tau whai se whale moa o tala le ale atua ia mose i le nuu. Se malu o te nofo whaatasi ai mai la tau. E tusa ma mea umalawa
o te whaali atu ia te oe. Pei o le whaatusa o ana mea umalawa. Ia whaapea o na outou whai. Le anto e tali e Paulo o le e pelu. Ave ese Paulo, pule o poi ave iai. Tusia e pelu. O eo au na ile mea whaawao. Ma le ata o mea whaalelangi. Pei o na awao mose le atua. Ina ia whai le whale wheta whai. Awana whetalai mai o ia oe nei e le whaia mea umalawa. Pei o le whaatusa na whaali atu ia te oi le maunga. O le whale la mose. Na ave iai e le atua le ata, ma me whai ai. E le i whaia ni alasi. Na whai le alasi e le la au le se tima ma ie. O na e mafua mai. O le whale o ma ave. A le whatonunga le ale atua ia mose. Ia oe lama. Ne e le whaia mea u whailoa. Lona winga. Ua whailoa e le atua le ata le whale ia mose. A mose sau e ave i tangata. Ma le whae te lava. Ne i le whaia le ata o le whale. Lanu o ie, uumi o ie, wa tele o ie, o le uumi o la au, na ta uma e le atua ia mose. Sau leo mose pe o se mataitufunga, na te whauina, le whane. O le taimi o Solomona, whai leo le whale e tutusa leo ngā ai ese foi. Mua no whai ngā tupu. Mata upu e lua vanu, whai upu e sfutasi ma le sfululua. O na watu ai le tāvita ia Solomona, lo na lava tali i le whaatusa o le whaapaolonga. Ma ona whale, ma me tu uai oa, ma ana potu i lunga, ma le potu i totonu, ma le no fo le alofa tu noa. O le whaatusa fo i o mea, uma na maua e ia i le anganga. O le lotoa o le whale o Iova, ma le potu uma, whaatali o li o ai watu uai o loa o le whale. O le atua, o le atua ua ia whaasaina. Sfulu iwa, ua whaape atu tāvita. O mea umaia ua whaali mai. Ia e tusi mai le ao Iova na ia te au. O ngaluenga uma o le nei whaatusa. Ua whai atu fo i tāvita ia Solomona lo nā talii. Ia whaamalosi maloto tele. Ma ia whai ale whale. Aua e te matau. Aua o Iova lo atua. O lo atua ia te oe. Nā te le tu ua oe. Nā te le la fua ia te oe. Se ia whaai uina. Le whainga o le ngaluenga umo le whale o Iova. O le whale la lea. E maua awasi i isa la elu, ai le whaatanga, e whai ele whale. E mana o mia e Solomona, le awasi mai le panona. Me le ele expola. O le vetili. Aia alasia e salaelu. O le manai o awasi le panona
e whetau I mawha. Lona winga, so se la awa amai ai le whale o le atua e whauai, e mana o mia le awasi malo. Le awasi o whetau I mawha. Awa e se a whae whetau I ma le tafu o le maunga. E se awasi e whea ngai ma le a whae whea ngai ma awasi o le tumtumu maunga. Me lana whai e Solomona, na ngā lulu e whaatasi ma tangata le panona, e tā mai la au, ma lau mai. E iei le mea e whai ei le tāpena ina le la au. Whateta inga, e le tā mai lo le awasi le panona, a mai lo whai le whal. E teu, e tusa ma le mana onga o le tufunga au tū. Salu. Tipi pona. Tau whaasasao pe awhai pio. Ina ia whauai le whale. O maa fo le whale. E o tipi mai le tumtumu mau. E o wama le fulu afe. Tangata ngā lulu e le teimi o Solomona mo le whale. Awa pēla le mea le mana o mia o le whale pe o le te leo le whaitutoa e se maa. E o tangata ngā lulu e tipi mai. A watu o tanumia le maa. E na watu le eli lunga. Eli lunga ai umi whapele spito. E le aia se maa au te ilona maua mai a whapi. So se maa lava sa whai iai le ngaluenga ale matai tufunga. So se la au, ina ia whauai le whale o le tū. O le whale ale ali ia mi whale le nei. Mea o te fia i le whale o le ali ia mi. Ele o se teva mai o le taitai o le LEM se lotu whaola inga whai. O le whaalinga. O le whale. Tele foi o mātou sa ia le nā taimi. O mātou la iti. Sunga ia tupe ma. Sa whai ia le ngalue ngal mtai tufunga. Tau salu ma. Tipi mea pona se i whetau I le whale. Tofu a le whale. Ma le tangata e ona le whale. Ina ua whaailoa mai. Le atua. O le whale na whai e Solomona. Na le peti ona wangasala tangata. Leva na te atu tā vita o mais. O te whika iai e tai lata lava I se mea o le ono se lau, o le 5 se lau tau sanga le whale. Ai whatu a solo I lalo e Nebukanesa. E susunu o le whale ma whale au ngā ina o tupu tangata ingoe a se te kaia. Whaleanga ai e Papelonia le whale. Tasi ale mafuanga. Ua to sale atua I le whale. Ua le lei tangata. Ua le lei tupu. Ma tupu langa le nā waitang. Whamanosi fo I le au talavou. Tai mila mai. At foi le atali o wati tu loule. Tofi fai feau. E na tatou mafuta o tau lai. E le fai ngō fien tau whaolaina le leilangan tau whiola mai ai tonu le whaoltang. Mai se foi le afine a miliama. Nau tala le no whai a wati.
o le whamanianga o i atea. Langa i le whaingo fie, o la unga luenga le whaila o whanau. Langa tamana e una solo i whale le neila. Toi atia e selu papelu le whale i le taimilea. Na o umar fitu tfuta usanga. Saule o selu papelu e whau le whale. Sa iai al whawhita auli a selu papelu. E iloa uma le telo tangata le tala anga le whale sa iai mua mua. Ave le atua le whaalinga ia sakalia le profeta le nava i tau. O olive, ma le whangue, ma le moli e alu i ele suau. Olive le spito a saule suau u le moli. Mai leo le anganga o le atua ia sakalia, alu whai a salu papel. E leo le malosi, e leo le fita, a le anganga. E whau o le wha. Ai sa iai le whawhitau li loloto selu papelu. E iloa umai tangata le whale na whai Solomona. E matua whatau waa le whale lea na te whai. Mai leo le tala le atua ia sakali ale toi whai a selu papelu. E sili na o whamamalu le whale lea. Na ilo le whale na whai. E tawhita. Ele ila unga Yesu le whale a Solomona. Ele i whaamalolo ai ni mai. Aina whaamalolo mai. Mala unga Yesu i le whale o selu pape. Po le alawa le whatau waa. Ai a whau le whale i whaalinga. E manui. Whaau tūwho le tātou tō ngāla ua pinga. Whau le whale i lunga le papa. O le launga Yesu le limalon e o mali mata upo e fitu le matai o. E taua lunga le launga. E whaastusa le tangata poto. E le tangata e whau le whale i lunga le papa. O le ale papa, o le launga le angsau le mata upo e lima e tau le mata upo e fitu. Amu ia e loto maulalo. Amu ia e angamalu. Launga atoa le na a whaavai ai le whale. E tū mau. Ei sea, le anga le whale lea. E whaasanga ia satan. E le whaasanga i esi company i le malo se oli. E le whaasanga i le fast por hei tau pipi por whainga malo a New Zealand. Tasi ale me whaasanga le malo se oli. O le loto. Mea nai matua mana o mia ai le whale o le atua ia whau. Ia whapa ia ina. Aisea. O le panga le a satan. E le ai ase me pito sili na ita iai satan. E tusa ma le lotu. Po tangata ua fiaola. Whapa ia ina. Tato vai atu i taua i la atu nuu. E le iloa po le alimeta whanga i pe Israel. Ivan. Yemen. Nuu na tua oi. Tato te vava ai ai. E fai fili uma mai a Israel. Aisha e iloa e satani folafolanga le atua i ele ia. Te iloa oe tātou le ka le sia. Tātou o tangata o le atua e pito i sili ana ita. Satani a te oe. Mea naimana o mi ai le whau o le whale i lunga le papa. Nanga a o mai a soleanga. E tū maua.
Hai mai tala Paulo ia Kolenito. Kolenito a tia e fai tete na tia. Wa umana fata tia le fava. Tailo ia e pe au te langona fale inei. E se ale au fai fava. Fava fo le fale o sel papelu pe sfulu no e tau sangan ta tia le fava. E fatu a faul fale. O le fava la ua umana ta'atia. O te la pataia e le mātou au tufunga pe a whaile tu le māsenga luenga. O le tangata la matai tufunga mātou. O le atari o māmoe le ingo. La ua matai a sala. O lau fautuanga le whai ai, o oe le lainga mua e pito le whawai. O te alatu loa e leia sesi, o te le fia iai. O tangata pito sili alo na iloa le ata, e le ia le. E iloa le whaitutoa, iloa le mea lea, ma le mea lea. Tangata le e iloa le ata. A whai la mātou ngaluenga i Samoa le tātou ngaluenga. E va pe o sana tu siata. E mātou te tō e a po a whea lua tu e le pasi fali. A whai nei o mātou ngaluenga o whapea. Po a whea sa ua le pasi fali. O a mātou te whai te nei te i. O a le pasia ngaluenga i a mātou te whai. Te roi whape nā, le whamalosi le apostolo Paulo e Kolenito. Ai a tia e fai tete. E leo se fale te pule a oe ma le me fai ia. Mātonga le lue fo i Samoa. Fatua ule fia le fai au pe a le iloa le whaalingo le fale. O lo langa o se o langa o te file mua. A ule fia lo se mea. E ia ile loto tele mai ele atu e te au e whaali i se mea o se. Ma tau fo i ngā lulu e i whafo. O ia ile whaavae. Na foi o umana le silainga pito le falae. Ai fa tete. Na le yatu le siva ngol fa. Fai mai tala Paulo. O nisi la to te le il falae le aulo. Au nisi o le va fali matango tunguto sei. O le fale mana o mia, le whao ngā o mea ua uma na sueina. E te leiloa se aulo se ilonga o le afi. A le afi e ilo ai le aulo, e leo se afi le saka ilo whatupove. O le matua afia. So se mata aua, ua uma na i ele me sue ai mai loa o le mata aua le. Mea nana e whai ai Paulo, e ai lona tali i whale anganga o Timoteo. Timoteo, a e tofi te akono, ma toi ina whae tete. E lo me ne o lotu whaolai. Nā le saua le tangata, tu i e le tofi. Whaftail taita inga le tātou ngaruenga. E nei whai au na mātou lo lotu. E vai tele. E alu al taita inga ono masina e lotu ai. Whatu atala noa e se tofi au whai whea. E leo nta mai lotu fo i lotu no whai whea au ai. Ai sea, o le taita inga. O le whane.
O e ngā lulu e whaau whai pese. E leo nta mai ti ula ula. O na nā. E whae tete. O ta iala ia. Ma awa onga ia. O lo ua luatu i Samoa. Ma la utala lea. O lo unga lue ngā lea tua. E tele au mea u te whaia e kona whiti eise mea o mena uwa ai ai li taitai. Reisi lewa no nofo i lo tātou ta mātai tai. Nā wa o ina ai le ono sai. Whapale pale e ma le whainga o le ngā lea tua. Mātou ngā le lue fo i Samoa. Whai ma le whae tete. Ia taimi tātou te whia. Mana o ai e whao ngā tātou e lea tua. Ar whina ngala o lea tua mo tātou. Su e mua tātou. Mai a le iloa le kopo. Polto a kono pule lo na inga. Whawhewhea. Nana whaia le kālesi. Lona winga o me whau ai le lotu a le atua. O maa ua uma o na sueina. O arasi mai le panona. O maa na tipi mai le maunga. O me whetalai ai le anganga o le atua i a selu pape. Na umana whai Yesu i a petelu. Ia e atia e. Lau e kale sia i lunga nei papa. E le mawhai e whai tutoa se oli o na māloa. Ono aso e vai. Ai o i lunga le mau. Ono. Ta silva ia. O ele ia o Elia ma Mose e tala noa le taunu unga o mea uma. E ele tal tonunga o nisho le maunga o hele moni le ana i ele filiwa ina. Ni mai le tala petelu. Fai se fale mo Elia i nei. Fai se fale mo Mose i nei. Fai se fale mo oe. Ale utoa umana fai lalo ta. O te atia e la ue kale sia i lungo nei papa. Ono aso. Umai tala le na. Ai ala tu i lunga. E tele fale i ema na o petelu e fa. Ale ala tala le atua. Fa unga se fale o Yesu. O lo watali ile na. Ia o tau fa longo. Ia ti. E lo le fale ao ao le o le atua. Le na fa unga mai ele au pelofeta. Le na fa unga mai Mose. Le na fa unga mai ele au pelofeta le na vai tau. O lo na tau nu unga o Yesu. Apena foi tātou. Ele na o tātou e iei o li fale ao ao le atua. Nisi e kalesia. Ma tātou. Ale whaalinga le o le LEM ia. Na whaali i o tātou ta mātaita. Whai mai le pelu nā e tolu whai upe whaa ua e tai tasi whale umama saunia e se tasi. A o le nā te saunia mea uma. O le atua lea. A fiatia e stasi i lunga le nei whaavae. Ia whae tete nā tia. O le whina ngalo leo le atua mō tātou whau ia pa ia. O le whapa ia ina o le whale. E whai le taimi e umai na whai le whale. E le ma whai fo ina whai se whale ua a matana i mea whapena le taimi nei ai masani a se longa wa umare whapa ia ngā le whale whatu a whao ngā le whale.
Whapena fo se au tau moli atu mo tātou. Ia whapa ia ina tātou. E whau ai le whale o le tu. Ia vea tātou ni arasi mai le panongana. O la au no whea ngai mā whā ai manu mā lopea. Ia vea tātou o maa na talai mai le maunga. Tawhitafi le palapala matipi i le manaonga o le tufunga au tū. E a mai e whapipi i le wha. Ina ia vi ia le atua i lo tātou whane. Whau le whale ia pa ia. E le se senga al kolenito e tolu mal kolenito e ono. Wa atau tala loa paulo al kolenito e ono. O lo tino o le malu le o le atua. Lona winga tātou mai whatas. O tātou o le malu o le atua pe a tātou mai whatas. A oi fo. E la toi whaitau atu li. Tu sile ta si wha amone mona. Wha umaile la unga mo oi. Tau te leilo ea. O ea mi o le anga ele whai mo la tau tofi le malo o le atua. Awana i whaase se ina o tau. O e whaitaanga mai i foi tutpua mai murilua mai tau atane. Mai whaaso toma mai ngā oi. Mai mata pea pea mai o nā. Mai angateli. Mai whaomea. E le whai mo la tau tofi le malo le atua. Sa whaapea fo inisio o tau. Awa whaata ele ina o tau le whaapa ia ina o tau. Awa taua mi o tonu ina o tau le tuafa o le alii. I le anganga foi o lo tātou atua. Tau te leiloa e o tau tino le malu o le anganga pa ia wai tonu ia te o tau. O le ua ia te o tau mai le atua. E lea ia foi o tau ia te o tau. Awa ua whaatau ina o tau le tau. Ia vivi ia tu le atua yo o tau tino ma o tau anganga. O mea ia le atua. O le malo le atua. Pe a tautala le whaasolopito le lalolanga. O Yerusalema. O luna malu lea. Ia a tātou o foi le. E tātou e ka le sia. Tai me tātou te o mai whaatasi ai. O tātou o le malu o le atua. A oi foia. O oi o le malu o le atua. Ai la patai ai le apostolo Paulo. O le whaia mea ia. E le whai. Mo la tau tofi le malo o le atua. Whau le whale ia pa ia. Amen. Ole matai te funga le al tatou ka le sia Samoa. Ole fai fe au le malo na tali. Na fai au ma tatou farsala i Samoa. E ala lana ta ua ilo uloto. A tala noa mai nei tangata faufale. Ea, te ilua fai ngofia na o ile loto. Ole au no fale. Moni ala e tusi atu vo ile i nei le atu. Ea, ai vatu lava ma. E watu lo le ata e lete fai mai al fai fe au pe fa pel me lea, pe fa fel me lea. Watu lo e fai ai al ton. An mana ia fa mai e fau le fale. Pe fau le fale. I lunga o le papa. Mai e le mawhaia e whai te toa o se oli ona manu malo. When the Bible speaks about the gates, tala noa le tuspa ia e le mele le whai te toa. O lo ta oto i te tonu le pule.
tala al fai toa. Ma pule mai a te oi. E pule mai a te au. Lono winga. The way you close the gate is to build your house on that rock. The only way e te kapungi ai fai toa. Awar kau kala mai a te oi. Awar fai mai ana fai ngai lo a inga. Awar fai mai ana fai ngai lo whanau. Awar fai mai ana fai ngai lo wala a wina. And the Bible says the gates of hell shall not prevail against it. E le mawhaia o na pule mai. Me voi lea. E leo se kengi le mea lea te wa ai tu nei. E o oi te tonu le whalisa. E pi e mauru mai ale pule le te tonu. Even e o ai tangata lai holdinga kofi o le lo. E ke wa papa e pule mai a. E te whaalonga le tat. E o maa lofo isa kangi. Pei fo ile se me vo pe mali. Ai tatu te va ai atu le pule le na le ai. Me vele mana ya le vele tana no atu vai fe au. Ale lo le ti a kono failo na to lua. Po longa ai. A fenga sawi. Au foi lang te fai tete au te tūru te inga ole. Ole LEM. Nanga i tangata e, pui leo mai e mana o e whaife au. Ale me mua lau te sue el tangata. Whawhena whailo ai. Whawhena whailo marriage. Because if I think I had a kausi le loku ke le, o lotu ole wifi Yesu. If you don't know how to manage your own wife, if I think I had a kausi le wifi Yesu. Paula, sila tu lo lofa tangata o le fia. A o te va ai atu, because o te lotu ai tamaiti tangata e, no te le lotu sile. Le kanisi a Yesu. Nei te iwa e mana o le tofi. Prepare your house first, your family first. O le ta ua la i o le mele o le vala aule. Whawhea o na tapuni perfai te toale. E a mata mai al faunga oe. O au leo te ta ia le lotu. E sili alo a mata momoia tala. That's why I always say this. I don't blame anybody. A iele me fa le tonu le kalesia. Por tatou lotu I fafo, por tatou lotu I fea. Moni lava e fai iele utala. But I put the blame on me. E mua lava no from tu waia. And then I humble myself in the presence of God. O te wha maulalo I luma o lea tua. Langa foi o le mele lena au mai e lea tua. Ina ua au mai e lea tua le wha alinga o le LEM. O te le I maa fau ai se mea te li. Sau al tangata I le wa alele le po ale na whaila na tala I a teo. Why don't you start from your wharkaamali? Amele amataba I whatawali. O toi whai mai al tangata na whamolmoli. E toi fia ave ul malai wa alele u te alu nei ai samo. O walo lea tu ul malai wa alele. O te sau. Watau tala mai ale tala lea. Al taimina. O whaafia na u whai a mika ele la tu. O e sua se hor. O e sua se ha. O e sua se ha. Not knowing. We start from our small beginning. Amata mai tama I amatanga. Light.
le mele fa malama ele atua ia teu. Ele ole me fai ele lotu. Ora tapena mua au. Pe fa fefelo o fa sanga I tangata. Ia faulo au. Fau au. Fai mai le atua ia teu. Tiro e lau whanau. Fa fena alwe fau whanau waisi a te leino fau lau whanau. You are mata lo no concern I lau whanau. Aole mele na whaia le atua ia teu no tilo lau whanau. Mai look to other children like your children. Mai vaai I whanau waisi. Pea o lau whanau. That's why the kids, in those days, they called me dad. Well, why you to? Yeah, what do my nail ali? Listen, I tavu ila tali. Afa now my yaili lot. Yeah, man. I finish for ya Miriam, malata. Oh, whatever no was so esemal for. No, tu tanga I mea tu o tu I. I will never know also ese marfu. I opened the doors for the coming generation. Ele fa pela tu fai atu la ule alu pule la ama me uma ta I ale lot. Male lot. O tu whatever no. Sa vali ma ye luma. Lazy generation. Nang visa u fa longo ya soya. E tau tala lo ta mafo fai fai. Fai mai tu wati le vala wi tu wata nga renga. Lona wi. E folinga to atu wata lo tu fai fai pa tu wa le pu. Na u te fa longo fai lazy tala. Na uma tu asto ina fai mai. Ia wa uma kwarko inga ma uma kwa ya. How can we maintain the level? I feel if I took win up there, le mawalunga, eleanga le oti o le fai au. A ngoko ilalo le. Sata I told you sanga fai tatu, ele. O tal no le fono fai au. A fai tau sanga u. I say, preparation is vital. Prepare inga o tangata. Ese tau. Ala talata este mai titina. Ite mafau fafu ilau whanau. Can you close your eyes and pray for them? Father, in the name of Jesus, I pray for the coming generation. I speak your wisdom upon the new generation. I speak your deliverance upon the new generation, the coming generation. Help us, Lord, to build the young generation like a place for you to dwell in. Ia faua matufana. E te fina ngalo, e te fia fio, e te fia nofo ai. Aftailo faunga ino I matou. Matou te vava I atu le lumana. Ia sili atu o na tupu lau ngā luenga e whaia e tupu langa o le a whai mai. Ia le ma whaia e whai te to o se ole. Ona manu manu. I want the young people to stand up. Young people, I want you to stand up. And if you want to offer your life
give your life not only fai o mamea fia ile atua no fo ile atua. Build yourself like a dwelling place for your God to be with you at all times. Si ile o lo lima ile atua. Upon this rock, build the church. Young people, I'll open the floor for you. I want you to come. The pastors, the elders, the old people wants to come and pray for you. Usumatato busy. I say, yo, my love, all my spiritual children, come. This is the opportunity for you. Pastors, I know to sue my motor for to tell I know my do my family. Elders, my Talmud father, Diacono, come and pray for them. Leaders, come. Sila mai le tula I lo walo te fit talo ai o le mano te suma ai. Parents, you can come stand with them and pray for them.
Jesus, here I am. I am yours. Thank you, Lord Jesus, for loving me. Lord Jesus, I trust you. I have faith in you. Lord Jesus, I am yours. Lift up your hands and thank God. After it, a man nipo, Taylor for malolonga, fanau. Taylor for solo train or fanau. Taylor pui ngol whanau. Tuina atua mātou whanau i o au. Let your will be done in their lives, O Lord. Saunia i lātou lo mātou tu. Ina ia whaaua wina le misiona na e au maia e ngā lulu e. Faulau e kalesi e le mawhaia e whaiti to o se oli ona manu mano whamanuia le whanau. Raise now young people, it was such a blessing to know more about you, to come close to your presence, to love you more. Whaftai lava Yesu ia te oile vi inga e whamewa. Ia te walang whatasi amen. Let it be a sweet, sweet sound in your ear. I love you, Lord, and I lift
tai lava, you can go. Tata walala mai lalo maftai. Ia le li le fiafi. Ia le li songa whenga inga nasi. Na umaro ale whono umawhau whau atua. Vai ale, whanongongo mai alu pe o whaila utala. Ia u whaai atua umalanga le whai whea ui Amerika. Ia, ai o whaalongo mai le atua ila utala. Lewa au mai le whaila ungo le po. Ia me se pati mo le whai whea. Wow. Se le lei o le lii. Ia o le tatou whai la unga lai pule au le poe la unga le whai whea. Lewa uma na seti tatou por kalame. Ia watu al swinga. Ia se ki kakou. Ia o le uma tatou. Tatou o i whai le me tau ai. Ia ai tatou ta pena fo i tae au o le taimi masani. Ia lea la whamatala le iatu le whaile tusi. Ia mo tae au tatou por kalame. Ia whamanuia mai le atua le neipo si sau nol whaile tusi po le alisi mea. Ia o le tāma le le tatou pese malo o tatou pese manaia. Le nai po.